Horas ma di hita sasudena. Nasa na adong di bagas portibi on. Unang lupa hita amang inang laho subscribe channel ta on, asa tung lem majuna jala tamba semangat mangupload na baru. Selamat menonton. 10 umpasa untuk pengantin na parjolo. Daka ni arirang, piak di tonga ni onan, badanmu na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Na paduahon, giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni sikoru, sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Na patoluhon, rimbur ni pakat, tu rimbur ni hotang, sai tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansamotan, ema tutu. Na paopathon, deke ni saale-saale, deke ni Simamora taba ni gabe, sai tibu ma hamu mamora. Na palimahon, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu labuan. Sahat ma leleng hamu mangolu, jala sai didongani Tuhan. Na paonomhon, sahat solu, sahat di parbinsar ni ari, leleng ma hamu mangolu, jala diiring-iringi Tuhan di ganup ari. Na papituhon, andor haduka ma patogu-togu lombu, sai saur matua ma hamu, sahat tu na patogu-togu pahompu. Na paualuhon, hau gala-gala ma ina pajakitan ni si Jakeus. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma didongani Tuhan Yesus. Na pasiahon, di ginjang do arirang, di toru panggaruan, unang dihatai sirang, molo dung marhajabuan, ema tutu. Na pasapuluhon, binuat ma hau toras, bahen sopo di balian. Sai gabe ma hamu, jala horas-horas, tiur ma nang pansarian. I ma umpasa na paling cocok tu pengantin, molo di adat pernikahan Batak, boha ina roham, cocok do? Subscribe ate katua, horas ma di hita.